Сынтәатәи аԥсшьаратә сезон даҽа аамҭанык еиԥшымкәа аԥсшьаҩцәа рыла ибеиоуп. Макьана, ԥхарра дук шыҟамгьы, аԥхын агәы ҳҭоушәа атуристцәа рацәоуп. Аԥсшьаҩы дахьаангыло ифатә-ижәтә ӡаа дазхәыцны иалихуеит, дызҭаауа атәылагьы ҭиҵаауеит. Убри аан зегь раԥхьаӡа дзызхәыцуа ишәарҭадара азҵаара ауп. Дыздызкыло аԥшәма изгьы ари азҵаара хадазароуп. Пицунда апансионат «Самшитовая роща» аҿы иҟалаз ацәгьоура инеизакны аԥсшьаратә сезонӡагьы ашәарҭа иҭанаргылеит. Абри ижәбо ақьафурҭа Аԥснаҿы ҩыџьа атуристцәеи ҳтәылауаҩи аимак рыбжьалеит. Уи иахҟьаны аԥсшьаҩцәа ҩыџьагьы ахәрақәа роуит. Ишԥаҟалеи? Асасааирҭа аԥшәмацәа излаҳарҳәаз ала, аҭыԥантәи ауааԥсыра азин рымоуп арахь ааира. Асиа џьаргьы ианаҳҵаӡом, нас ирыхәаԥшуеит, иҵаауеит шәабацо, занааҭс ишәымеи ҳәа, нас ауп аҩныҵҟа инҭало. Избанзар, аӡәы, нас, асасцәа ицны даауеит, егьыс ахәшәтәырҭа, нас, иҳамоу уахь днеир ҟалоит, иныҵаалакгьы иарҳәоит уахьнеиуа, узнеиуа аҭыԥ идырбаны, нас ауп арахь инарышьҭуа. Ари иҷыдоу амаруга, нас, егьырҭ асасааирҭақәа рҿы иргыланы иаҳбахьеит, абџьар рымоума, ирымамума, уи узырбо игылоума шәара шәсасааирҭаҿы? Мамоу, ус акгьы ҳамаӡам, ҳабџьар узырбо ҳәа, нас атерминал ҳәа ауп изахьӡу, ус иҳамаӡам. «Самшитовая роща» 10 гектарк рҟынӡа адгьыл аҵанакуеит, зынӡа ари адгьыл ҵакыраҿы хә-қьафурҭак ыҟоуп, урҭ аҭыԥантәи ауааԥсырагьы рҭаарц алшоит. Асасааирҭаҿы еиҿкаауп атуристцәа ршәарҭадара хылаԥшра азҭо аҭыԥқәа. Акы уахьҭало, даҽакы аҩныҵҟа аҟәараҿы, иара убас асасааирҭа ашҭаҿы. Зынӡа икнаҳауп 20 видеокамера. Дмитри Кәарцхиа иажәақәа рыла, ари ахҭыс аныҟала ашьҭахь асасааирҭахь аҭыԥантәи ауааԥсыра рынамышьҭра иалагеит. Ҳа иҳарӷәӷәоит, ауаа ацаҳҵоит иҵегьы, нас иааиуа ушьҭа хәыҷык иҳарӷәӷәоит. Ахҭысқәа иҟалаз азыҳәаны хәыҷык, нас иааҳашьҭӡом ҳәа усоуп ҳзалаго уажәнатә. Нас ари иҭызхуа аҭыԥқәа еиҳа иацҳҵоит, ихтәо, нас ихынҭыҵуа, ихаауа рызынтәыкгьы. Иахьазы араҟа рыԥсы ршьоит 1000-ҩык рҟынӡа. Апансионат анапхгара излаҳарҳәаз ала, ахҭыс ашьҭахь зыԥсшьара еиԥзырҟьаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Иаараны иҟоугьы ирзыԥшуп. Аԥсшьаҩцәа ҳахьрыцәцәажәоз згәы намӡоз ҳәа аӡәгьы ҳиқәымшәеит. Да нормально всё, всё прекрасно. Ничего не знали, ничего не слышали. Мы на машине в основном ездим, поэтому мы не боимся. Ашәарҭадара аганахьала иаԥҵоу аҭагылазаашьа еилаҳкаарц ҳаҭааит аԥсшьарҭатә ҩны «Литфонд». 4 гектарк адгьыл аҿы 111 камера, 17-ҩык ахьчаҩцәа. Шьаҿацыԥхьаӡа акамерақәа ықәгылоуп уҳәар алшоит, аҵысҵәҟьа захыԥраауам аԥсацәа ишырҳәо еиԥш. Ҭыԥцыԥхьаӡа авидеокамерақәа зегьы еизакны иҭырхуа узырбо, хазы игоу ауада ыҟоуп, уахгьы-ҽынгьы ари ауадаҿы акамерақәа русура ирхылаԥшуеит. Иахьазы 600-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа ыҟоуп. Абар 10 шықәса ҵуеит араҟа азакәан аилагара аҭыԥ амамижьҭеи, иҳәеит уи аиҳабы Анатоли Аҩӡба. Ари асасааирҭа знапаҿы иҟоу ижәдыруеит. Акыраамҭа ҵуеит, Росатом ҳәа иҟоуп, ирымижьҭеи. Иаҳзааиуа дсасума, егьи баша ус атерриториа гәазҭар зҭаху, ихҭало стационарный КПП ҳәа иҳамоу аҿы охранникцәа рҿы ажурнал ыҟоуп. Убра днадгылоит, дрывсны ацашьа имаӡам, днадгылоит, иужәла, иухьӡи, иубантәаауа, зҿуцода, иуҭахи. Абарҭ зегьы ажурнал аҿы инырҵоит, нас асмена еиҳабу аҭел дасуеит, ма са сҿы, ма сзаместитель иҿы. Даашьҭуазар дааҳашьҭуеит, даашьҭуамзар, значит, дгьежьны дыршьҭуеит. Ашәарҭа аганахьала ҳарҭ ҳҭынчны ҳаҟоуп. Избан акәзар, баша-маша ҭыԥк ыҟаӡам, ухиас, ухнеиуа, ухааиуа ихумбо. Аӡәык-ҩыџьак иааиуазар, иааиуа ҳдыруеит ҳарҭ. Иҽеиу ҟазҵо, иҽеим ҟазҵо еилаҳкаауеит, иаҳдыруеит. Иааиргьы ашьшьаҳәа илатәоит, кофек ааржәны ицоит. Ҳа ҳтәқәа ирҷыданы, инаҿыганы, амилициеи ҳареи, Пицундатәи амилициеи ҳареи договор ҳамоуп. Аӡәык-ҩыџьак есыхәымҽхан, есуаха иааиуеит, территориа инҭаланы иаакәшаны игәарҭоит, ҳохранникцәеи дареи еицуп. Литфонд уахьынҭало агәаҭара аушьҭратә пункт аҿы аҷаԥшьаҩ хә-журналк имоуп, иҭало иҭыҵуа, заҟа машьына ааиуа уҳәа ашәҟәы иҭаргалоит. Ари старший смена ҳәа иҟоу иҩуеит. Шьыпка ҟалама, џьара ӷьычра ҟалама, исра ҟалама ианиҵоит. И так смену вот так передаём мы. Ари асловикқәа рҿы иаауа абарҭ амашьынақәа анаҳҵоит. Аидара ааргоит азыҳәан, всё. Убас. Ушьҭа даҽа зҵаарак сымоуп, ара иаҳҳәап, аӡәы арахь дҭаларц иҭахуп, иҭало ус доушәышьҭуама? Ус избо ҳажәла. Ҳиазҵаауеит, уабацо, узҿуцода? Нас сныԥшы-ааԥшыр сҭахуп, ус аӡәгьы уаҳа исымҳәаӡеит ус. Вот, мы так делаем. Уажә рыхьӡ, рыжәлагьы ашәҟәы иҭажәгалома ажурнал? Арахь иҭало? Ааи. Арҭ отдыхающие, арҭ нападын амоуп. Абраслетқәа. Абраслетқәа амоуп, убри змоу дҭаҳҵоит, егьи змоу. Мап, мап, егьырҭ ус аҭыԥантәи ауааԥсыра ирҭахны. Мама, ус иауҳажьӡом. Ус никого не пускают. Ну, са директор днеиуазар, егьиуазар, ус иауҳажьуеит, егьыс арҭ молодёжь мы не пускаем. Анаҩс ҳаҭааит еидҵоу аԥсшьарҭатә ҩнқәа акурорт Пицунда. 22 гектар адгьыл аҿы быжь-корпуск гылоуп, шә-камерак инарзынаԥшуа аус руеит. 37-ҩык аҷаԥшьаҩцәа арахь иҭаларц рылшоит, изҭаху зегьы, аха анапхгара урҭ рхымҩаԥгашьа еснагь иацклаԥшуеит. Аԥшәмацәа излаҳарҳәаз ала, араҟа ацәгьоурақәа аҭыԥ рымаӡам. Ҳацәгьаӡам, асасцәа, ԥыҭҩык аԥсшьацәа ҳзааит, ҳаззыԥшуп, ҳаззыԥшыз еиҵкысгьы еиҳаны иҟалеит. Ҳазыҟаҵоуп, иҳамоуп ахьчацәа изыхьчо, атерриториаҿы акамерақәа ҳамоуп. Ара еибазымдыруа аӡәгьы ыҟаӡам, дахынтәазаалак Аԥсны азегь еибыҭоу роуп, аӡәы даҽаӡәы данихәаԥшыроуп, дааникылароуп, ари ҳа ҳнапы злаку, иахьа Аԥсынра зегь ззыԥшу, аԥсшьацәа иаҳзаауа, абри дасу рызегь рҭаҳцәа алырбоит, дасу рызегьы аӡәи-аӡәи неихәаԥшны, аӡәы ииашамкәа иҟаиҵаргьы даанкылатәуп, уиашам ҳәа иаҳәатәуп. Иахьазы 2200 рҟынӡа атуристцәа рыԥсы ршьуеит, гәахәаралагьы ара иҟоуп. Нас ничто не напрягает. Всё нравится. Мы с России, с Архангельской области, север. Это очень далеко. Часто приезжаете? Ну, я в Абхазии второй раз. Первый раз я была в Адлере и брала экскурсию. В Пицунде, да, была тоже. В Гаграх мы были. Нравится. Природа у вас красивая, замечательная. Вчера мы были, люди хорошие, замечательные. Да, да, нравится. Акурорт Пицундаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Ари аџьармыкьа иаарласны ҳаамҭа иақәшәо абарҭ ижәбо ахәаахәҭратә ҭыԥқәа рахь ииаргоит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.